Hola amigas, pues miren, tenemos esta lavadora de la marca Maytag. No quiere exprimir, a veces exprime, a veces no exprime. Quiero que la miren bien. Ya le quitamos los 4 tornillos, 2 tornillos aquí, 2 tornillos acá. A veces lava bien, a veces no lava bien, ¿ok? No quiere lavar porque no se está activando el switch de la puerta. Bien, vamos a ver. Yo le cierro y le abro y no se activa, nada más se mueve esta parte de aquí. A veces agarra y a veces no. Entonces lo que vamos a hacer, vamos a agarrar un dado 14 milímetros y en este tornillo que tiene en la parte de atrás lo vamos a cerrar. Lo vamos a meter mínimo una vuelta o vuelta y media máximo y vamos a ver qué sucede, ¿ok? Vamos a ver. Le doy una vueltita ahí. Bueno, ya le di una vuelta y media. Entonces ahora sí vamos a ver qué está pasando con eso, si se activa o no se activa. Escuchen el ruido. Exacto, amigos, ahí quedó. Y de esta manera solucionamos el problema de por qué esta lavadora no quería lavar ni exprimir a veces. Vámonos.